Hola amigos, me oleme tagasi ja nagu näha, me oleme endiselt Hiiumaal. Mis siis viimase nädala jooksul juhtunud on? No, me oleme Viktoria Keraksus. Sina saad uue naise endale? Aa, ma sain uue naise endale ja et kuna me oleme nagu mõlemad siis reisil nii-öelda, siis... Siis mind pandib oma vana bachata selle partneriga nii-öelda paari, siis on ju. Ja nüüd veel uuritakse meie sõbranna kohta ka, et kas ma olen temaga paar, nii et kohe selgitame välja. Dagny! Dagny! Tule siia! Dagny! Mida? Me ei Eesti rahvas. Ma näitin teile aga uut naist. See on muus naine. Dagny! Dagny näita rahvale. Nagu Elu 24 uuris siin, nii et nüüd te kõik teate. Bye! Tšau! Aga ei, Dagny on tegelikult nagu õde mul. Kas on õdedega tehakse sellised asjad? Ei tehta. Nii, mis veel? Panite Robini Instagrami huugama. Ja osteldes ma lihtsalt ütlen teile seda, et ärge enam palun nagu followga Robinit. Sest et vähe sellest, et mu sõber oli TikToki sõltuvuses ja ta lihtsalt kogu aeg istus TikTokis, aga vahepeal suhtes meiega. Pärast eelmist videot siis nagu 24-7 oli lihtsalt istus Instagramis ja chatis teiega. Ja kui nad kõik millegi pärast kirjutasid, tahtsid küsida kerimelt küsimusi, siis ma arvan vastata. Ma arvan, et see nipslip oli väga, mängis väga olulist rolli. Peaks tegelikult nüüd kinni panema boy boys ütlema. Muidu ma lihtsalt eelmine korda vaatasin meid, ma ei lihtsalt õudsat fuck. Mina ei suuda. Ei suuda? Ma olen aus. Ma olen nagu mingi Briti koolipoist. Mis veel juhtus? Selles mõttes, et Viktoria proovis meid canceldada, et me enam teile ühtegi videot ei teeks. No ilmselgelt tal ei tule see välja ja ilmselgelt te kirjutate Andreile, kunas tuleb uus video, millal me teeme uue video ja näete, siin ta on. Ei tegelikult me Viktoriaga ei ole raksuski ole, see on jälle mingi välja mõeldi saata. Aga samas nagu suht paljud kirjutad ka, et me siin Robiniga seletame hästi palju ja me võiks igast asju veel teha. Nii et me mõtlesime seda, et kuna me oleme sellised YouTube paunikud, nagu te teate, siis meil tekis selline idee, ta on väike podcast on ju koos, aga teeme selle videole äkki 10 000 like või. Ma olen 10 000 like enda elus isegi näin, aga 10 000 võibolla oleks siis kaugus. Teeme 10 000 like. See on suhteliselt selline teema, mis tegelikult seda teha võib-olla ikkagi päris raske. Võibolla 10 000 võibolla see on asja natuke paremaks. Okei, teeme 10 000 like ja siis me teeme Robiniga, või hakkame Robiniga siis podcasti tegema. Aga, kas siin muud juttu ei olegi vist? Paneme uugama. Hakkame siis vaatama Rannamaja. Rajureede. Part 5. Süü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 ü
otsivad neiud uuele vallalisele kaaslast kahekesi. Väga tore, saame ilusti kahekesi hakkama. Ma ütleks, et me saame kahekesi paremini hakkama. Ja. Suhte inglite esimene peatuspaik. Üks küsimus kohe vahel, et juba on toksik vaib. Juba on toksik vaib. Aga kus kohas on Seidi? Miks Seidit ei ole? Äkki tuleb. Siin eelmine saade lubati ja vaatajale. Loodan. Ei ole mitte uue vallalise juures, vaid Peipsi ääres. Noh, aga vaata, kuhu ma sest nüüd joonud olema. Seda on meri ju. See on Peipsi ääres. Tõneb Andrei. Kas tõneb merd nagu esimest korda? Kus teema sellega on nüüd? No tõnub, ta ei ole Peipsi ääres käinist. No. Ei tea, ma ei oska nagu juba jälle. No tõtub, palju me oleme põhimõtteliselt 10 sekundit sees. Juba ei kannatana. Tundub, et Viktoria ja Ada kavatsevad täna korraldada raju õhtu ning selleks on vaja kuulsaid Peipsi äärseid ande ehk maageeli päällekat. No nii. Vaataks, ostaks. Sa olen nendes putkadas käinud. Suht oop, et seal Peipsi ääres eriti nii fucking hea tuled. Ma kunagi võitsin nüüd kuivatud kala, mis on suitsukala ja kuivatud kala. Väga hea. Suitsukala on kõige parem nendes reaalselt. Sibulat. Mina tahaks hapukurki osta. Nii parem. Kas kurgid on teil ise tehtud või? No muidugi. Kas teil on Ei, tu seda käis kuradi Selveris ostmas neid. No, ütlen, et ka Peipsi ääres rääkida eesti keeles on juba suhteliselt siuke riskantne, et teil sealt räägib, kui vastu ikkagi venekeelt da, et sa ostu. Aa, ütles da või? Ei jõu. Ütleski. Okei. Siuks on nagu hapukamad või mahedamad või? No, nüüd lähen koju meest söötma. Sibula küsla koju sinäppiga. Ma võtaks ühe purgi ja kurke. No sa seda teadsid, et söö sibula. Ja ma ei suuda, mul tuleb nagu koduigatsus peale. Ma tean, et me oleme Hiiumal, aga nagu ikkagi tuleb koduigatsus seda vaadates peale. Tahaks mandrile sõita, tahaks suve juba. Võtke kala, see saab nagu tala.
See ei ole kuulnud, aga ma mõtlesin... Ma tõmban enne klubikordi kaks sibule tingale, siis lähen tõmban molli lahti. Ise sibul, sul pole vajagi. Viktorian sibul või? Kuule, võtta telefon lahti, kirjuta, saadame talle voice message'i. Tere, Preili Viktoria Martinson, mul on selline tähtis küsimus sulle, et kas see vastab tõele, et sa oled sibul? Ma nii ma kaatan, et ta vastab, kui sa teab, mis toimib. Ja mina võin sõna sibul öelda vaata, sest et ma olen sibul ka ole. Ma olen uhke sibul. Samas nüüd mõtlen, et jälle Viktoria hakkab meid siin canceldama uuesti. Kas mis seis täna jääb siis? Viktoria olemus paika pandud, asuvad tüdrukud teele Tartu poole, kus neid peaks ootama juba tänane vallaline noormees. Jälle Tartus, noh. Kas see nagu algus pole nagu tavapärasest rohkem veninud, või? Et nad võtsid mingi tegelikult mingi random tegevuses, loissid mingid sibuleid ja asju ja nüüd sõidavad Tartusse. Tavaliselt on kohe juba see inimene juba ukse tagamees. See oleneb suud iga episood, aga tegelikult ma nagu mõtlen seda, et kas nagu Level on liiga hea klubi. Nad on teist korda Tartus, noh. Sa oled Levelis käinud? Ma olen Levelis käinud ja ma räägin, nagu Andrei on ka varasemalt öelnud, sest see koht on tõesti selline, kus sa jood hommikul kell 5, täiesti küpsis. Mitte midagi ei tea. Ja siis sa vaatad seal ringi, et otsid oma sõprud, aga ütleme, et see on koht, kus sa lähed tõesti vara hommikul. Pole varianti, kas sa sinna varem tõtaks. Aga nende puhul ilmselt on midagi nagu... See on see tavapärane. Nende rikkis natuke. Natukene rikkis, jah. Ja sealt ta tuleb. Esialgu tagasihoidlikuna tunduv kilekotiga noormees on 26-aastane Alvar. Tere! No tervi! Fucking legend! Alvar tuleb raju reede saates New Yorkeri kilekotiga nagu. Vaata bussijaama juures, et tasku on. Vana tegi taskus paar kiiret liiru New Yorkeris. Mõtlesin, et on natuke uusi asja. Uue pusa selged, et suur aju reed. Okei, Alvar, näita meile nüüd. Näita meile, Alvar. Eest! Võta aga istad. Täname. Vaata, kui Ada on juba nagu nii cringe. Jah, aga Viktoria meil uleb nagu. Meeldib tutvuda, Ada. Alvar. Meeldib. Alvar. Alvar õpib Tartu maaülikoolis loomaarstiks ning hetkel harjutab kätt Rakvere lihakombinaadi Tapamajas. Oota, kuidas need kaks asja omal kokku käivad? Ma tahtsin öelda, et tegus mees, aga siis see info jõudis ka minu nimelt. Ma olen loomaarst ja samal ajal töötan Tapamajas. Kuule, aga sul ongi äkki tapake enne ära, vaata, õpidki ära, kuidas nagu... Lõpetära! Kuidas sul nagu see anatoome käib, vaata? See on kombo, mida mina ei ole parem nagu isegi nagu kuulnud, võiks isegi eksisteerida. See on väga, väga huvitav kombo nagu. Ja vahelduseks siis Viktoria Martinson meile vastas, nii et... Vaatame kohe ära, mis ta vastas meile. Vaatame, mida räägib Viktoria. No hello, mul jälle te teete mingi video, et ma ei viitsi teie küsimustele vastata nagu reedan, vaata, laske mu rahulikult juua nagu, ärg käige pinda mulle. Vaata, mis see kell Eestis on? Täpsustas kõigile, Eestis on kell 19.07, Viktoria tahab rahulikult juua juba. Tundub, et see, mis mängi nad eelmine episood mängisid, vaata, kus talle öeldi, et sa oled alkoholik, see vist peab paika ikka. Küsime ta käest, selles mõttes, et Viktoria, miks sa ikkagi nagu, miks sa ei võiks meiega rääkida, et mida sa nagu leed? Viktoria, palun, et miks sa oled nii toksik meie vastu? Oi jumal! Seal näeb ka, kuidas nad midagi teevad. Jaa, ma ise tõingi seda. Mida? Jaa. Tapad loomi või? Jaa. Siis mis surusime kätt või? No ütleme niimoodi, mina oma looma tema juurde ei viiks, kui ta oleks loomaarst. Ta tuli bussi ja surus ma kätte peale, seda ma kuulisin, et ta mingi kuidas sigu tapab kuskil Rakvere, siis ma olin küll nagu mingi, oh my god, ma tahaks käed puhtaks pöösta kiiret lihtsalt. Kas sa arvad, et tuleb veriste kätega sinna saatesse? Ja ma tahaks küsida, Viktoria, kas ma tuletan meelde, mis sa OnlyFansi videos tegid? Pane edasi. Kuidas on võimalik, et sa teed praktikas looma tapmist, kui sa tahad saada loomade parandajaks? No loomarstine toob kõike teha. Ma valisin, et ma suur loomarstine. Loomarstine tuleb kõike teha ja ta fucking tapab loomi. No ilmselgelt, et sa tapamajas loomi ei ravi, nagu see on küll selge nagu kõige.
ma ei tea, kaua me nüüd sees oleme olnud sinna, aga see on juba täiesti erud. Sa saab koolis peab valima nagu. Okei, ehk siis nagu obused lehmad. Jah, jah. Okei. See on nagu väga vastuolus ju. Tapad loomi ja siis tahad neid päästa. Alvaril on olnud 3 suhet. Ühest neist koorus välja üks tänaseks 4-aastane järeltulija. Oma naisideaali... Alvar on papuulja või? Vana tants on 26. See on okei. Ei, see on okei. See on okei. Mõtle, me peame ka 2 aasta pärast juba tegema sünd. Ma tahtsin enne küsida ka vaata, et kui me selgitasime välja siis sulle kõik slaidisid ja kirjutasid, et mitu teatrisse kutsed said. Neid oli isegi jah, neid oli päris mitu. Ma arvan, et neid 2 käe sõrmedel hetkel ei saaks üles lugeda. Ja ütleme niimoodi, et teater ei tähendanud teatrit. Ilmtingimata mitte. Aga selles on, kunas sa viimati teatris käisid siis? Teatris ma käisin viimati, ma arvan... Suure suuga rääkisid teatri. Et laste ja see nukku teatris. Arvan, ei, jah, arvan küll. Likoht Alvar ei oska kohe mõhkugi öelda. Talle sobivad kõik naised peamine, et oleks temast pikem ning rinnakas. See mingi vanuse piira. Nagu ütleme, ongi, kas on nagu... Kas nagu kõik ei ole just kui vastupidi või? Kas just kui mehed ei taha endale naist, kes oleks temast lühemad? Ja naised temast endast meest, kes oleks võibolla pikemad. Sa paned jälle vaata lühikesi inimesi, sa paned nagu kategoriseerid, vaata seda ei kannata. See vend on cancelt. Ma lihtsalt nagu mõtlen selle peale, et ma pole ühtegi meest enda elus veel kohand, kes tahaks, et naine oleks temast pikem. See on väga huvitav. Selles mõttes, et naistele tihti meeldib kanda, kui on sa seda mingitel üritustel, siis sa oled nagu veel pikem. Et lihtsalt see kuidagi, mitte et see halb oleks, lihtsalt et see on natuke kummaline. Aga siin oleks nagu Seidi oleks ma olnud ole ideaalne kandidaat. Ma arvan küll, et Seidi, kui sa ütled... Pik litakas sükka. Tänane eesmärkis pikk ja rinnakas, tavai. Tahad just nagu nooremaid või vanemaid siis? Sellel vahet ei ole. Jälle. Aga mis see miinimum ja maksimum on siis? Sellel vahet ei ole, kui vanane ei on. Ma vaidles vastu. See on natuke sus, noh. Kui 16 liiga noor? 18 on nagu miinimum ja 30 on. See on okei. Nüüd aga Viktoria poolt peamine küsimus. Et kui tihti tulevasel loomaarstil piiritus ära hakkab aurama. Kuidas sul muidu alkoholi ka, kas sa nagu noob palju võib? Okei, väga hea. Oled purjus peaga normaali inimene? Jah. Väga hea. Ja seda küsib Viktoria Martinson. Sel korral on noorte ööbimiskohaks luksuslik hotell Dorpat. Ööbimise koha pealt on küll väike upgrade toimunud. Väga suur upgrade, aga minu küsimus on see, et nad võtsid ta Tartu bussi jaamas peale. Nad tiirutasid lihtsalt Tartu peal ringi. Ja siis nad jõudsid Dorpatisse. Ja kui sa pole Tartu inimene, siis sul on ütleme, sul on Tartu bussi ja siin. Ja Dorpat on siin. Aga see reaalselt on ju... 50 meetrit. Ei, kui sedagi nagu. Sa reaalselt jalutad sisse nagu Dorpatis bussi jaamast nagu. Ada ning Viktoria on otsustanud Alvari reisikile kohvri tagurpidi keerata, et näha, millise riietusega noormes kavatseb õhtul vastas sugupool tõrritada. Ja mõtle, kui kõva vana võtab, me lihtsalt täpselt samasuguse pusja välja, või teist värvi lihtsalt. Tüdrukutele ei mahu pähe, et sellisesse väiksesse kotikesse kõik vajalik ära mahub. No kui mine vahet ära, pane riide, siis tule näita meile. Mis sealt tuleb siis? Need on ilusad teksad küll. Need on täegeust teksad. Mis on? Need on kitsad teksad või? Need on natuke liiga kitsad. Mis sul on nüüd? Mul ei meeldinud see särg või need püksid üldse. Kitsad teksad? Jaa, aga need on nagu mingi türa nagu mulla. Need on liiga kitsad. Aga miks sul võib? Need on skinnid alustuseks, eks ju enne? Viktoria. Skinni ongi kitsas. Jah. Peavad ka olema sellised. Sa oled seksist või? Jah, ma olen seksist. Mis sa siin sest? Ma isegi viitsi selle Viktoriaga enam. Ma isegi viitsi talle puid enam panna. Me oleme piisavalt talle puid pannud. Ja ma arvan, me oleme seal faasis, kus saaks tegelikult põhjal compilationi teha. Lihtsalt eraldi nagu Viktoria Martinson saab puid 5 minutes straight. Palun tehki kõigegi see compilation ära. Turada kõikidagi nii toksikal, ma ei saa aru. Alvari poiss oli jumala kepi mees valmis. Täiesti valmis. Tüüp oli rämedalt valmis levelisse. Ja kui sa levelist ei leia, sõber. See lihtsalt ei leia mitte kuskilt. Või ei ole nii või? See on minu arust liigaski nii. Tegelikult inimese ei tasu pinnapealselt hinnata. Jutt on täiesti mõistlik.
tahab auväärset tööd kunagi teha, loomaarstiks saada, et tundub täiesti väga sõike tegus ja tubli poiss. Aga mis sina arvad naistest, kes näiteks kasutavad sõikseid võltsripsmeid või on võltsküüned või mis sinu arvamus on, kas loomulik on parem või sind ei häiri? Ei, mind üldsegi ei häiri. Ma lihtsalt... Milline mees, noh? Täpselt. Täielik gentleman. Tehke seda, kuidas sa ennast ise hästi tunned. Tehke nii. Ja Alvar kiidab selle jaoks. Täpselt. Ma ei oleks võibolla seda New Yorkis seda särki võibolla ostnud. Aga võibolla ma oleks ostnud... Mees, ta on ikoono särk. Ta on ikoon. Everpoom type beat. Ma oleks toonud võibolla jaastalt mingi triik särgi endale sealt poest välja. Kujut ette teda triik särgi? Päks Eestisse tagasi jõuame, sorry, mandrile tagasi jõuame, siis me võtame Alvariga ühendust ja lihtsalt teeme talle siukse... Stiilimuutuse. Sõnaga. Paneme ta siukse ülikonda lihtsalt, see vendele igal poolt naisi. Tahan öelda, et see on haige vendal pole ühtegi lihtsalt kriteeriumid naisi suhtes. Tal on täiesti suva lihtsalt, mis naine tal ikka tuleb. Aga kas sa oled seda usku, et naine on meigita ilusam või... On küll, jah. On, jah. Aga Viktoria ja Ada ei ole sellised naised, kes ilma meigita välja lähevad. Nende arvates peab naine efektne olema. Aga miks selline valik? See või? Jah. Mis mõttes? Sellel on midagi viga või? Ei, ma ei saa kõige. Näed, miks see kõige meeldib? Keegi suutis ühemaks Viktoriale midagi. Reaalselt, get rekt Viktoria nagu. See on selle eest, et nende kitsade teksadega mõlisid. Viktoria, ma tuletan meelde, et sa lähed klubisse, mitte haiglasse. Valge värve, see tundus classic, kaunis. Sa oled olnud aasta aega vallaline, aga sul on siis keegi, kellega sa elad mingi suguelu või? Nagu mingi sellised friends with benefits või? Leidub küll, jah. Millisugust seksuaalakti? See võttis ikkagi kõhel, ta oli nagu... Leidub küll, jah? Leidub küll, jah. Tal täna nagu probleem ei ole nagu selle võtsimisega. Ta on lihtsalt... Võtab Tinder ja lahti lihtsalt... Kõik on match. Ei, tundub hea, et sellel see poiss teab ilmselt nagu natuke rohkem... Rohkem kui meie. Millisugust seksuaalakti sa mitte kunagi ei teeks? Seksuaalakt on see siin. Ma ei tea ju. Seksuaalakt. Akt. Akt. Akt on mingi paver üldiselt, juhu. Ei või? Või see on nagu seksuaal? Ahaha, ta valgustagi mind. Nagu, ma arvan, see on küll suht perses, kui juba Alvar süle naerab. Oota, Viktoria. Selles mõttes, et... Kuule, täna mul tekib ise endal sõike tunne, et me vist arutame minema siit praegu. Ma ei suuda, see on next level. Nagu... Raske on. Väga raske. Raske on niimoodi. Kaadud hirnud. Sugu ühe, mida sa ei teeks kunagi? Nagu anaali. Mis asja? Ei, aus vastus, kas tuli nii nagu. Ei, no jah, ma ei taha, et kellegi kurdi. Okei. Aga igal ühel on oma pärasusi. Aga tegelikult mul on sulle nagu... Tundub, et Aadal on natuke teine arvamus sellest asjast. Ja vahepeal teile kõigile on Viktoria Martinson meile vastanud. Väike update siis. Jah, et vaatame, mis tal meile öelda on. Panen kohe selle telefoni sinna teile lähemal ära, et teile lihtsalt natuke lihtsam kuulata. No tundub, et meil on midagi ühis siis. Ma küsisin, et miks ta toksik on, et tundub, et meil on midagi ühis. No okei, aga ta on midagi valesti öelnud. Ma tean. Robin ei ole kettas, või? Ei, noh, mis ma ikka ütlen, mis ma ikka öelda oskan. Me ei ole toksikud, me oleme lihtsalt selles mõttes asjaarmastajad ette. Raju reeda asjaarmastajad. Olles nagu selles nii aus, ei tähenda ilmtingimata seda, et sa võtad toksikud. Kisuke väike nõuanne on see, kui see, et ütleme, kui me ise oleme gruppi, siis me tahame, et mees oleks ikka võitnud kütkestama, on ju? Ja siis nagu üks asi, mida ma panin tähele, kui sa tuli... Sa võiks ka kütkestav olla natukene. Posti, sul on nagu see ülisõus, vaata. Ma ei palu, et siis nagu ära kataks tega midagi. Aga lihtsalt sul on nagu need karvad sealt mega pikad, vaata. Ja siis ma mõtlesin, et äkki nagu ma saaks nagu... Kas see nagu häiriks, kui ma nagu lõikaks need ära? Ei häiri. Ei häiri või? Tulevane loomaarst peaks ju... No, ma arvan, oleks üli hea praegu olnud, kui Alvar oleks lihtsalt Viktoriale vastanud, et okei, Viktoria, okei, ma nagu lõikan need karvad maha, aga ainult siis, kui sa lubad mulle oma ripsmed maha lõigata.
Jaa, kui halb ja kõik Issand jumal! Ja kas me tõesti peame vaatama, et kuidas ta hakkab lõikama neid karvasid? Oota, selles mõttes, palju seda veel on? Sa juba ei jaksa. Ei tea, vaatame edasi. Me peaks tegelikult peaks niimoodi vaata tegema, et, nagu, et kui mingi hetk nagu tõestavate ei hakkas, ma lihtsalt panen pausi peal, lõpetan video ära, siis järka nädal läheb edasi vaata. Su karvkatte maha ajamist oskama une pealt. Vastuhakk on lootusetu. Kui Viktoria tahab, siis nii on. Punkt. Ja. Siis ongi vanni toad. Natuke selles mõttes tõsisem küsimus ka, et kas võibolla keegi natuke teab, võibolla on siin arstene, et oskab nagu kaasa rääkida, et kas sünnimärkide pealt mingi karvade ajamine Viktoria Martinsoni poolt safe ei ole nagu, et see tuleks ka tegelikult. See praegu, kas sa oled kaine praegu? Ei, see ei pruugi üldse safe, sünnimärkide pealt ohtlikud asjad, sellepärast ma ütlen, et see võib olla nagu ohtlik. No. Ja kui see karva siis, et maha ajada? Jah, see võib nagu katki minna kuidagi, ma ei tea, et äkki keegi oskab kaasa. Kuidas sa neid karvased lõikad siis? No, ma ei räägi, kui Viktoria Martinson, täis Viktoria Martinson tuleb lõikama, et kas see võib nagu võid sussele? Me ise lõikame. No nagu nii, kui Viktoria Martinson tuleb midagi su kääridega suurde tegema, see on väga susse panaga. See on käärid. Muidugi on ebameeldiv, aga noh, tuleb teha. No mina näiteks, ma eksil kitkusin kohe kulme nagu. Jumal ees, kui sa lõikad nii korv sinna kraani kaussi võtta. Lihtsalt ma panin sulle käärid sinna, nii et lõik ära ja tule tagasi ja siis näita meile ennast. Soobib. Mõtle, äkki mõni peen leidi tahab su kaela suudelda. Ja siis on seal tead nagu kogoti korvad. Ei. Neid karvu ma ei puuduks hea meelega. Ma katsun ainult oma karvu. Aga nii? Kas seda filmit on? Fucking god. Miks me peame sellist asja vaatama praegu? Nagu rehas, see on see point, kus teist peab kinni panema. Ütleme nii, et ma ei oleks seda täna oodanud. Ei oleks seda täna oodanud. Et kuidas mingi tüüp lõikab endal kaela peal? Ta lõikab küüne kääridega endal karvu ära. Enne jooma minekut levelisse. See on siis raiureide tase täna päeval. Jah, ta vaid siis peale. Kui sul see video meeldis, panen like, panen subscribe ja panen bell notification. Aga nii kui need ära läksid, no ütleme siuke 0,25% tõusis ta välimus, üleüldine välimus. Nüüd on Aada ka toksik. 0,25%? Millest? Ma tahaks tead millest. No nii. No, nagu polekski olnud ju. Nüüd on, ma arvan, et me... See on täitsa rohkem lööki nagu. No kui nüüd on rohkem lööki, siis pole enam mõtet aega raisata. Tuleb minna Tartu ööelu nautima. Esimeseks peatuspaigaks on lähedal asuv Green Room, sest kaasa ostetud päälekas on mõeldud afterpartiks hotellis. Siis see on, sa oled sellest kohast kuulnud. Ma olen elasin 3 aastat Tartus, kui ma küll jäin väga palju väljas, aga me võiks selles kohast ikkagi teada. Vaadake seda nägu, vaadake seda nägu. Ei käinud reaalselt. See nägu ütleb teile, et ta ole Tartus palju väljas käinud. Ei ole palju käinud, no pisut, aga see oli pigem harva. Aga enne pidu vaja veidi keha kinnitada. Sa ei tea seda laulu vä? Sorry, 2000! Nagu lege ei tea. Meie pesamuna. Green Roomis potentsiaalset uut pruuti Alvarile aga ei leidu. Kuhu küll... Ei tea küll miks seal. Ma ei tahtsin ka just küsida, et selles mõttes, kuidas see kaameramees siis ütles, et kuule, et lähme teeme väikse võtte seal tantsuplätsil, et olen tantsiga 3 kesi. Kus mitte ühtegi inimest ei ole. Nagu reaalselt 0 inimest. Kõik naised jäid. Aga ei, hetkel tundub väga chill ja väga lahe tüüp. Eks näha ole, me lihtsalt mõtlesime, et lähme vaatame kuskile paremasse kohta ka, kus on nagu mitte midagi halvustavad. Aga lihtsalt võib-olla, kus on nagu rohkem, ütleme, nagu hängib siis nii-öelda meie vanuseid. Et see on siuke nagu rohkem väga viisakas koht ja võib-olla see ei tule nii palju noori. Veel enne südaööd võetakse siht ööklubi level poole. Ja seda ikkagi tantsu ja lauluga üle silla minnes. Oh my god, kui suured! Ah? Oh my god! Ah, no see meenutab mulle seda sinu kaela peal olevad värki, noh. Viki! Oh! Faa! Oot, ta läks ju täitsa kurjaks praegu. Täiesti vittus ju!
No, see on üks nagu halvemaid solvanguid, mida ma olen kuulnud. Holy fuck! Kuna ma läks selle vennasemel koju ära. Reaalselt! Nagu ma oleks reaalselt koha peal vittu saatud lihtsalt. Tahad tule öelda sinna? Ma arvan, ta nagu nii vaatas. See ei ole okei ju. See ei ole mitte kuskilt otsast okei. Reaalselt vaene Alvarna. Tüüp veel ekstra sinu jaoks ajas kredi karvad maalased sünnimärgid. Siis ikka melised. See sitaks suur ämblik võrk meenutab seda, mis sul seal kaelapal on. Vähemalt Alvar nagu... We got you, no. Oh, seda Vikit ja tema lobasuud. Takti tunne. See on vist midagi uut ja võõrast tema jaoks. See tuli ämblik kaelapel lihtsalt konkreetselt. Vennal oli nagu mingi see, oligi nagu... Jääb vait! Jääb fucking vait, no jaksa kuulata. Ha, ja siis nagu jalad oota, nagu ämbliku jalad. Noored vist pole kuulnud, et ämblikud õnne toovad. Need ämblikud, mul reastavad judinad. Nagu Tartu vanasõna ütleb, kes enne südaööd kaarsillal ämblikut näeb, see öösel võrku koperdab. Jääme parim! Tartus ei ole sellised vanasõnud, ma olen 100% kindel. 100% raju reede välja lihtsalt. Vaat meid vendi, reigelt madistavad seal. No mis ma ütlesin, ämblikud mõjuvad. No vana aja Pirogovi park, kogu aeg mingi lappes ei on seal. Iga nagu reaalselt iga kord, kus sa mööda lähed, on mingi vend pikkale maas ja teine vend taab seda ja siis proovid sinna minna klattima vahel mingi palunärgi lõgeks. Aga vähemalt Pirogovi park tehti korda, nüüd on ilus vähemalt, nüüd on seal nagu... Hea madistada. Hea madistada, hea juua ka midagi. Kohe kui levelisse sisse jõutakse, jäävad Adale silma kaks tütarlast, kes Alvarile sobida võiks. Tere, neiud! Tere! Olete vallalised? Jep. Oled, jah. Oled otsingul? Enam-vähem. Nii, esimene takistus ületatud. Nüüd jääb üle vaid Alvar söödavaks rääkida. Mitte, et ta seda ei oleks, aga ikkagi. Mis sa arvad sellest noorest siin? Tema on meie vallaline täna. Tuli meiega peole. Kerib või ei keri nagu või ei keri üldse? Võin aus olla või? Ausus ongi põhne. Ausalt ei keri. Ma tundsin ennast nii ebamugavalt. No shit, et sa tunned ennast ebamugavalt. Me kõik tunneksime ennast ebamugavalt, kui sa oled lihtsalt see vend, keda lihtsalt hakatakse kohe tšaatsima. Sa lihtsalt selle sirge sellega ootad, et palun ütle minu kohta midagi head. Sa mõtle, sa oled nagu igapäevast päeva sa rapsid, sa oled loomaarst, käid tapamaja selline. Tuled levelisse rahulikult otsid türuk, et sulle öeldakse, et lihtsalt ausalt ei kerina. No ma arvan, et see sama see türuk, kes seda ütles, no see on sõike täpselt Viktoriale nagu paras paar. Ta võiks aadalist välja switchida. Selles mõttes, kui ta aus on, see on kõik fine. Ei, midagi. Aga lihtsalt vaata, see olukord üldse mõtle, kui sa oled, me oleme kõrvuti, siis ma lähen, on mingi türukene, et kuule, vaata seda noormeest. Kas ta meeldib sulle või? Natuke nägi või? Vaatab sulle peale, ütleb, et ei keri. See on endale ebamugav seistus. Ta ütleb, ausalt ei keri. Oh, seda imet! Just eitava vastuse andnud tütarlaps on ümber mõelnud. Seega, kes mõtles välja, et magavale loomaarstile hiir suhu ei jookse, siis vaat jookseb küll. Alvar. Torel. Väga meeldib, väga ilus nimi. No. Külmad käed, soe süda. Tema on meil 26 aastat. Täpselt Viktoriale paras paareline. Aga veits midagi sellist oli ka, mida Seidi ütleks. Veits oli kell, jah. Aga noh, mul on kahju Alvarist. Ta saab igalt poolt, seal vasakul paremalt igalt poolt saab. Külmad käed, loomaarst tapab loomi. Aga praegu tuli see, et sidrug tuli tagasi. Selles mõttes see on ju ainult positiivne hetkel. Aga ma ei tea, mida ta sinna hetkel tegema küll tuli. Aga vähemalt istusta kõrval maha, et see on mingi lootuse kiir kuskil. Ma sügavalt kahtlen, aga... Loomaarstid sõppib... Viimane aasta. Viimane aasta. Hetkel töötab tapamajas. Praktika ja... Oled sa vegan juhuslikult? Ei, annab mulle mäkki. Väga ilusad silmavärv, pruun. Ja ta tundub huvitav inimene olema. Alvar, ta ei ole juba väärt sinna. Sa tegid loomaarsti peal tegi niimoodi. Ta ei ole siin väärt. Ja ma arvan, see põhjus, miks ta tagasi tuli, ei olnud sellepärast, et ta oli Alvarist huvitav, vaid lihtsalt... Et olla siin meil kenasti eetris. Tänane esimene väljavalitu või siis väljavalija on 20-aastane Dorel.
Alvar on kui seitsmendas taevas. Ta ei suuda sõnadesse panna, kui väga talle Dorel meeldib. Ma ei tea, sest lõpuks ta... Ma ei tea ise ka. Noorte vahel kohe on näha seda keemiat. Alvar istub käed jalge vahel ning Dorel piilub teda hindavalt. Aga vesi, siit võib veel... See on praegu sarkasmiga nagu. Ilmselgelt. Ma arvan, kui ma ei saa praegu viitada. Ilmselgelt. Kas sa ütleb päriselt seda? Miskit tulla. Ei tea, mis elu toob. Väga poliitiline vastus. Ta istub täpselt nii nagu mina praegu. Kuulab seal vahepeal, noogutab midagi. Piisab Adal ja Viktorial korraks noored oma või jätta, kuid tagasi tulles pilt hoopis midagi muud. Alvar istub käed jalge vahel nagu enne, aga Dorel on kadunud. Mine ma läks. Potentsiaalne naine pani plehku. Ada proovib murtud südamega Alvarit lohutada. Kui sa ikkagi kedagi näed ja sa tunned, et sul ise endal nagu vedu ei võta see asi või et sa ei tea, mida teha või minna rääkida, siis ütle. Ja me koos teeme ära, leiame sulle südamete daami vabalt. Miks te tantsima ei läinud? Ma ikka üritab olukorda paremaks teha. Viki kuskil lällab ringi lihtsalt. See on täpselt see sama olukord ka, kui sul kunagi ema viisid lastajad ja sa tahtsid kellegi midagi öelda, aga siis ei julgid, siis ema tuli su eest. Tuli suga kaas ja aitas siin. Täpselt sama olukord. Tule poja, lähme. 26 aastasena peab juhtuma. Ja levelis, et... Ei reaalselt, mul on nagu päriselt alvarist ka. Vaata, kus ta istub seal. Mõtle, kui me läheks klubi lihtsalt. Ma arvan, me leiaks alvarile naisena. Arvad, jah? No äkki siis kui klubid lahti lähevad, saame proovida, et kas see on... Proovime ära. See on easy. See on liiga easy. Aga Alvar ei soovi tantsida. Tema arvates ongi üksinda lõbusam. Istud sedasi chillilt tiivanil, rüüpad absoluutset mahla ning jälgid argliku pilguga tantsupõradal sheikivaid naisi. Sest Alvar teab, et õige mees asub tegutsema alles jagamise ajal. Või tantsi, mis sa tantsid, piimees tuleb ikka. Mis jagamise aeg siis on nagu? Mis kella aeg see oleks nagu? Vaata, aga levelis ei saa seda öelda. Ja levelis ei saa, jah. Et ütleme, kui sa oleks tavaliselt normaalses klubi, mis paneb nellast üldiselt oma uksed kinni. Nellast? No tavaliselt paned sa nellast. Okei, umbes. No, ütleme, toome siis... Mikk kolme aega? No, ei, ma arvan, et natuke hiljem ikkagi. Hiljem? 3:50. Ma arvan, et kogus nemad on see jagamise aeg. Need viimased, kes seal jäänud on. See oleks nagu see, ma arvan, see okei aeg, nii-öelda, sest see oleks jagamise aegs. No tundub, et siin täpselt see on ka, kui siin on kaks inimest tantsuplatsi peal. Siin on nagu need kõige depressiivsemad on seal kohal, kes räägelt otsivad kedagi, siis lõpus nad leiavad just. Ka nurgast. Sina klubis, jah? Toes move, jah? Sina klubis. See oled mina. See vend ei oska absoluutselt tantsida. Kes oskab, võib mind õpetada. Aga ma teiselt ei oska. Kurraat! Ja niimoodi ongi mu sõber Lännu järgmiseks nädalaks. Nagu ma ütlesin, palun ärge kirjutagi talle. Ärge kuulake. Ma tahan oma sõpra tagasi. Selle ajal, kui Viktoria sobitab sõprust tänase näguse DJ-ga, sest talle ju meeldivad kõik DJ-id, on tantsupõrandal meelaid liigutusi tegev punapäine kaunitar Alvarile silma jäänud. Nüüd ei ole aega raisata, aga neiule läheneda ta ei julge, vaid palub Adalend julgustada. Meelas neiu põgeneb, kui märkab lähenevat Alvarit. Aga Alvar teab, et korralik naine... Ta isegi ei vaata, ta lihtsalt pani minema kohe. Nei, annagi esimesel korral kätte. Compañero.
Kahene Alvar. Mida sa teed nagu sellises situatsioonis? No? Mida sa teed? Mida sa nagu Viki asemel teed? No? Lähed ütled tal, et see Piff ütles sulle, et sa oled jube. Ma ei tea, see on tegelikult on siuke asja, et see on isegi kriminaalne. See on kriminaalne, see on karistatav. Nagu. See on õudne. Levelist välja lihtsalt. Ei, aga nagu nii toores. Liiga toores. Aga samas nagu igal ühel on oma arvamus. Okay. Nii ongi, et, aga lihtsalt liiga toores, ma ei tea, ma ei suudaks kunagi ole vist nii toores, et ma nagu... Inimene on mul kõrval, meetri kaugusel, ma ütlen, ta on teil nii jube. See ikka kuidagi viisakalt nagu ütleks, et, nagu, et kuule, ta on nagu, ta ei ole minu tüüpi. No. No. Ei või, see on ikka viisakas osa. Ma ei tea, ei jah, täpselt. Ma lihtsalt ütled, ei, sori, ma olen suhtes. Jah, täpselt, kõige lihtsam pole vist üldse, et tõne, väga aus. Viktoria ei taha Alvarile öelda, mida neiu vastas. Tundub, et meie noorel suhteinglil on tekkinud taktitunne. Diskotulede valguses märkab kaamerasilm põrnitsevat Alvarit. Kaamera jääb nüüd Alvarit põrnitsema. Kes põrnitseb? Dorelit! Selgub, et neiu ei lahkunudki klubist, vaid leidis endale hoopis uue kaaslase. Ma ei tea, ma lihtsalt nagu... Ei olnud, ma ei tea, julge või... Ma ei tea. Ei olnud see enese kindel. Alvar... Aus üles tulistus. Jaa, aga nagu selles mõttes, nagu, kas tõesti enam. Lihtsalt, Andrei, toeta natuke inimesed. Ma toetan. Mina olen. Ma olen terve episood pro Alvar olnud. Küll jah, aga ütleme nii, et meest tunnistus, et ei olnud täna seda julgus sees, ei olnud täna seda enesekindlust. Aga tundub, et ta läheb jahtima nüüd ja seda... Ja nüüd ta ilmselt võibolla äkki võtab ennast korra kokku ja saavutub selle, mis ta tegelikult saavutab. Vaatame. Süda on murtud, nagu värske isade päeva sai. Noormes vajub aina rohkem ja rohkem longu. Täna kohe mitte pole tema öö. Ei aidanud, ei ämblikud ega suhte inglid. Jälle on Alvar ilma. Ma tulin nagu enamatsi otsima kui sõpru. Läks. Noored sätivad end minekule, kui järsku üllatus otsustab Alvar teha midagi ootamatut. Ta marsib selg sirge otse joones Doreli poole. Kas tõesti läheb neiu südame pärast võitluseks? Kas oled meiega nõus hotelli kaas tulema? Praegu ei taha tulla. Oota, esiteks, millega see Torel tegeb? Nagu mis satsis ta on? Teiseks, ma arvan, ta kuulis väga hästi seda küsimust. Ta lihtsalt nagu tahtis võibolla kõdagi aega venitada veel. Aga mul selles mõttes tekib järgmine küsimus. Nii. Ta mingi see Alvar suhtles siis, me rääkis temaga siis mingi mõni minut selline. Torel läks minema. Tere õhtu suhtle. No nõhtu käes, see on jagamisaeg. Kell on 3.50. Ja siis tuleb, otsustab Alvar, et tavai, suva. Ma olen küsinud äkki, äkki sa tuleb minu hotelli ja me saame täna olla kooli. Minu arust on suht hea variant, et ta tuleb veel nagu selles suhtes. Sest praegu ta ei soovi tulla. On võrg. Murd siin kohal. Ma olen Viktoriaga nõus. Ma olen siin kohal nõus. On alles mõrd. Tud mees koos kahe kosjamooriga lahkub klubist. Ning inglid lennutavad ta otsejoones Torpati hotelli voodisse. Tüüpilised mehed. Mune pole. Head ööd, Alvar. Küll kunagi see õige... Jah, jäta maadale aada arvamusena. Milles meie süüdi on? Miks meie saame Alvari tegude pärast puid? Ka sinuni jõuab või sina temani, sest esimesed sammud oled juba teinud. Kokkuvõtteks, ma alustan kokkuvõtet. Alustan. Et ma tegelikult kõigepealt tegelikult siis tuleks öelda Alvarile, et suur aplaus, Alvar, et sa selle teekonna üldse julgisid endal ette võtta, sellepärast... Oot, sorry, ma segan vahele. Ma kohe leian ahuel asja sulle praegu, mis mul meelda tuli. Ma olen terve aeg mõelnud. See nägu on hästi tuttav. Alvari nägu, jah? Alvari nägu on hästi tuttav. Ongi, jah. Sama pusaga, jah. See on ju see tema, jah? On, jah.
Nägid terav silma? See on jõhtu. Ma tegelikult on see, et ma, kui ma montisin seda mingi sada, nagu sada korda, ma olen seda klippi näinud ilmselt. Aga rahvas, see reaalselt on Alvar. Ja minu mõelest on ta sama pusa selles. Ja ta on sama pusa. Sama pusa, mis ta siis nagu tuli. Jah, selle millega tuli sinna. Eks siis see ikooni särk, mis ta ostis, on ikkagi New Yorkerist. Mm-hmm. Shotgun tahan. Sama. Palun saatke meile hiiumale see. Aga nii kus see kokkuvõtte poole ei. Ühesõnaga, tahtsin Alvarile mäed respekt, et sa üldse julgisid minna sinna, sellepärast, et ma ilmselt, nagu me kõik võisime näha, see oli pigem sinu jaoks suur eneseületus. Väga suur. Respekt. Kahju, et sa muidugi naiste leidnud. Ja kahju, et inimesed suhtuvad niimoodi ka temasse. Ma saan aru, see on nagu mingi see tõud kontenti veits, aga nagu fucking hell. Nii toksikne. No jah, aga sinu teine, sinu osa kokkuvõttest, mis sa tahasid öelda? Selle osa kokkuvõtteks. Minu osa kokkuvõtte on see, et ma olen kettas lihtsalt. Kui eelmise episoodi me lõpetasin minu, et Robin oli kettas, siis Victoria peale, tema voice message peale. See kord oleme nüüd Victoria peale kettas lihtsalt selle episoodi pärast. Ma olen juba kinda loobunud kettas olemises. Oleme. No sul ei ole mõtet tulla, mida siit see tuleb? Iga video tuleb lihtsalt. Palun tehke see video ära, see compilation. Lihtsalt loobun olemas kettas, meil on lihtsalt jaks. Mul ei ole mõtet enam reageerida ta tegevusele, sest see on nii pointless, see ei muuda midagi. Siit tuleb veel neli episoodi ka, kus me peame. Ei, kolm episoodi veel, kus me peame siis Victoria seda taluma. Aga noh, jah, ma ei tea, mis seal ikka. Alvar on MMP. Tänase saab teinud peale. Ühesõnaga, mis seal ikka, 10,000 laiki, teeme ära. Siis hakkame teile iba suust välja ajama. Tuleb kindlasti väga tore iba. Nüüd ma küsisin ta käest passu ääres, et minu kodubas seeni ääres. Et millest me rääkima hakkame? Ai, ma ei tea, mõtlen välja mida. Ja tegelikult nagu kui ütlesime, et kui me midagi teeme, siis me proovime seda võimalikult hästi, et mingid trashised lihtsalt tulema ei hakkaks, aga no paraku meid teades siis ilmselt tuleb. Ilmselt tuleb trash, noh. Aga ühesõnaga, Robinit saad jälgida siis Instas ja... Vaadake siin. Vaata või siis siin. Siin. Ma ei viitsi editida nii. Okei, siis. Siin võite jälgida, võite kirjutada, mida te videost arvasite, võite lihtsalt kirjutada, mis teil läheb, mida tegelete. Ja saate kutsuda siis tantsutrenni käes. Ah, just. Ma pole hullemat puujalga näinud vist. Kui sina. Kui mina ise. See on tõest õudne, see on tõest õudne. Aga ühesõnaga, jah, siis tuleb nüüd video ka äkki välja. Mõne päeva pärast äkki peaks tulema, aga ma panen teile, ja Andrei tähendab, paneb. Äkki panen. Lõppu. Võibolla mõned kaadrid järgmisest videost, et te näeksite, mis seal võib tulla. Minu külaliseks on täna kolmekordne Eesti meister Thai-boksis. Liis Jensel või Greta Bay. Ja ma lihtsalt väga loodan, et ma jään ellu. Aga teate, mis nüüd õppus on? Intro. Või outro. Kuidas see video meeldis ja kui ta tahad... Kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et see järgmist rannamaa siis maha ei magaks. Aga seni... Olge tublid. Ciao bakka. Ciao bakka.